Keimami marau saka na Kalou, e reki na yalo i keimami ni keimami tu tale ena kemuni serau tabu. Na iserau savasava ena vukusa ni lotu ni veivakalotutaki ena imatai ni bogi ena yakavi vinaka tale nidai. Sa i koya saka oqori na domo ni neimami sere masu ni sa laveti, ni sa lagiti kina na Kalou ena loma ni rara oqo ena yakavi vinaka nikua. Keimami vakavinavinaka vakalevu vei kemuni ni vakavoutaki na bula. Duidui na itavi keimami qarava edaidai. Sa biu koto na itavi keimami sa duavata saka mai ena loma ni rara qoka. Mo ni sa mai laveti kina, rokovi, dokai kina na Kalou levu, na Kalou qaqa. Ni keimami vakabauta ni o kemuni ga ni a vakavuna neimami bula vinaka tiko edaidai. Kemuni ga ni a tuvalaka tiko vei keimami na ilala qoka. Mo ni laveti, rokovi, dokai kina na Kalou edaidai. Keimami sa masu ena yacamuni Jisu mo ni ceguva tu na loma ni rara qoka. Ni vakatabuya na gauna oqo na Kalou edaidai. Ena loma ni koro vakaturaga o Tubou na Kalou edaidai. Mo ni laveti ka lagiti duadua ga kina na Kalou edaidai. Na veimatavuvale kece sara, na veiyavusa kei na mataqali, na tokatoka ena siga nikua. Mera sa rai vei kemuni, sa i kemuni ga na vu ni bula, na vu ni kaukauwa kei na vu ni qaqa ni lalawa keimami lako kina edaidai. Ni vosa vei keimami mo ni laurai na Kalou edaidai, qai cavuti na masu oqo. Sega ena yaca tani, yaca sega ni Luvemuni ko Jisu Karisito. Sa yaca ni neimami iVakabula dina taudua ga. Emeni, emeni Jisu. Taura saka na nomu idabedabe ena yakavi vinaka tale nidai. Da sa vakasausautaka mada na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Haleluya. Dodoka na ligamu vei koya dabe tiko e yasamu qori, lululu vei koya. Smile vakavinaka vua, vakadeitaka vua. Jisu Imanueli, na Kalou sa bula. Ka sa tiko vata kei keda ena siga vinaka nikua na wekaqu. Ena yakavi vinaka tale nidai. Au sa nanuma meu sa cavuta vei keda vaka ena siga tale nidai. Gone turaga bale na Tuniyau ena siga tale nidai. Kei na yavusa vakaturaga na Vunirewa. Ni sa bula vinaka. Ena yakavi vinaka nidai sa vei keda vaka sara tiko vei kemuni vakadua sara. Na masi ni vanua vakaturaga. Ni bula vinaka. Ni mata vinaka saka mai ena yakavi vinaka nidai. Ena yaca i Jisu, na yaca ni bula. Yaca ni veisereki, na yaca ni qaqa. Sa vei keda vaka sa tiko vei kemuni vakadua sara. Na loma ni nodatou veimataqali vakadua sara. Na tokatoka kei na veivale kece sara. Ni sa bula vinaka. Ena siga vinaka nikua. Ni bula vinaka saka tale ga. Na gole mai Suva ni mai duavata saka tiko. Ena vuku ni veiqaravi ena vakavakarau. Ena soli yavu sa tu e matada. Ni sa bula vinaka ena siga tale nidai. Sega tale ni vuqa na cava meu sa vakabula tiko vei kemuni. Na liga ni wai noda vanua, na liga ni matanitu, na veiqaravi sa tiko ena loma ni nodatou koro vakaturaga. Ni sa bula vinaka na kena vakarautaki sa tiko na soqo bibi ka tu e matada ena siga nikua. Ia da vakavinavinaka vakalevu ni sa cegu taumada toka qori, meda sa lako mai, meda mai tu ena mata ni Kalou, nona vakaliuci na Kalou ena siga talei edai. Ni sa bula vinaka ka sa vakanuinui tiko ni dua na macawa vinaka vei keda na macawa qoka, na macawa me vakaliuci kina na Kalou, meda biuti Jisu me sa liu e matada ena vu ni vakavakarau ena itavi levu sa tu e matada ena loma ni vica na macawa sa toka e matada qoka. Vinaka vakalevu, sa veikidavaki sa tiko ena siga nikua. Au sa kidavaki kemuni sa tiko na turaga na qase levu. Ni sa bula vinaka kei na vuvale, vuvu ni qase levu kei na vuvale, vaka kei na turaga na vunivola levu kei na vuvu ni vunivola levu kei na vuvale. Ni sa bula vinaka ena siga vinaka talei edai. Ni bula vinaka na liuliu ni wasewase, wasewase 59 ena noda vanua lomani ko Viti, na loma ni lotu Wesele. Ni sa bula vinaka siga edai kei na vuvale. Ni sa bula vinaka vei kemuni na italatala ni taro ni cakacaka na veivale volavola eso ena noda vanua lomani ko Viti, vaka kei na veiyasai vuravura. Ni sa bula vinaka ena yakavi vinaka talei edai. Kemuni saka na italatala ni tabacakacaka, ni bula vinaka. Sa veikidavaki sara tu vei kemuni ena veiyasai Viti duidui, ena colo ni noda vanua, ena noda veibaravi ena loma ni veikoro lelevu. Ni sa bula vinaka ena siga talei edai. Na vakabula sa qaravi tiko na veivakalotutaki ena matai ni bogi ena koro vakaturaga o Tubou, ena yanuyanu vakaturaga o Lakeba. Ni oti tiko mai na veivakalotutaki ena yanuyanu vakaturaga mai Nayau ena macawa sa oti. Sa vakabula tiko vei kemuni ena siga vinaka nikua. Ni sa bula vinaka, ni mata vinaka saka mai ena aua vinaka qoka. Sega ni gona cava, sa vakabula saka tiko vei kemuni na noda matanitu lomani qo ko Viti, turaga na Peresitedi kei na turaga na Prime Minister. Ni sa bula vinaka ena siga talei edai vei kemuni na lewe ni bose lawa, na loma ni nodatou matanitu vaka kei na tou na veisaqa. Ni sa bula vinaka, sa kidavaki kemuni, vinaka vakalevu na veiqaravi ena kena cicivaki tiko na noda matanitu. Ni na vinaka na matanitu, na vinaka o Viti ena veisiga ni mataka. Kevaka eda sa tu na veiliutaki, meda tu, meda vakaliuci Jisu tiko ena loma ni lala qoka. Ni sa bula vinaka vakadua sara na tabana ni security forces. Ni bula vinaka tabana ni mataivalu, noda mataivalu, turaga na komada, vaka kina vei kemuni na veitacini vakaturaga, turaga ni valu, marama ni valu, ni bula vinaka kei na liga ni wau ni noda vanua. Ni tu ena veiqaravi tu na veivanua duidui e Viti, vaka kina mai na veiyasai vuravura, mai na Golan Heights mai Iraki, e vaka kina ena siga nidai mai na dela ni veinuku mai Sinai, ni bula vinaka siga nikua. Tabana ni veiqaravi vakaovisa, ni bula vinaka na turaga na komisina, vaka kina vei kemuni na turaga ni ovisa kei na marama ni ovisa, ni bula vinaka kei kemuni na liga ni veiqaravi, vaka kina na tabana ni veivakadodonutaki, na turaga na komisina kei kemuni na liga ni veiqaravi, kena sara na vanaba na turaga ni ovisa kei na marama ni ovisa, ni bula vinaka na siga talei edai. Sa vakabula vakararaba saka tiko vei keda ena noda vanua lomani qo ko Viti, ni bula vinaka ena yakavi vinaka talei edai. Au cavuta tale, keimami sa vakabula tiko ena loma ni koro vakaturaga o Tubou ena veivakalotutaki e qaravi ka matai ni bogi na siga vinaka nikua. Haleluya. Ena imatai ni Korinica wase 3, ena tikina 11. Ni sa sega ni rawata e dua na tamata me viritaka tale e dua na yavu tani. O Jisu ga na sa koya, ko Jisu duadua ga na wekaqu siga edai. Kevaka e dua na yavu me yavutaki kina na ilakolako eda vakanamata kina ena nodatou yanuyanu vakaturaga ena siga talei edai, me yavutaki ga vei Jisu na wekaqu siga edai. Kevaka ena sega ni vakaliuci kina o Jisu, kevaka ena sega ni yavutaki vei Jisu, ena yavavala na ilakolako na wekaqu siga edai. Eda sa raica tiko ni sa yavavala tiko levu vakalevu na vuravura edai, baleta ni sa sega ni vakaliuci tiko o Jisu ena ilala qoka. Na wekaqu siga edai, na imatai ni bogi ni veivakalotutaki qoka, kevaka e dua me tara cake na yavu qoka, yalovinaka sara, sa sega ni dua tale na yavu tani sa viritaki tu. O Jisu Karisito ga na yavu ena ilakolako qoka me yavutaki koya kina na vanua vakaturaga o Tubou, na wekaqu siga edai, na yavusa vakaturaga me totoka ka taucoko kina na ilakolako sa tu e matada na wekaqu siga edai. Haleluya. Na wekaqu siga edai, dua tale mada vakasauri vei Jisu ena yakavi vinaka nikua. Au nuitaka ni da marautaka kece tiko na ilala qoka. Na wekaqu siga edai, kakua ni raica wale ga ni lako mai na veivakalotutaki se na italatala ni koroi kei na vuvale. Da raica ni takoso tiko o Jisu. O Jisu e lako tiko mai ena macawa qoka. O Jisu vinakata mai liutaka na ilala qoka. Na irairai ni lakolako qoka me laurai kina o Jisu na wekaqu ena ilala qoka. Haleluya. Sa donumaka na gauna e dau vakadewataki kina na itukutuku vinaka ena sere kei na meke sa tu kina e matada. O ratou na masu ga kei na stage boys ena yakavi vinaka tale edai. Na wekaqu, rogoca, sega ni na vakadewataki duadua ga na ivunau ena vosa volai. Sa lako yani oqo na sere ka ra ceguvi kina o ira na dau buli sere na wekaqu siga edai. Ena vakadewataki tiko yani na itukutuku vinaka ena sere ena yakavi vinaka tale edai. Haleluya. Na wekaqu siga edai, sa ratou tu ga e matada na masu ga kei na stage boys Ena yakavi vinaka tale edai, vakarau tiko mai na cuva vei Jisu. Ena yakavi vinaka nikua, kevaka e tu eso na nomuni action chorus ena nodatou vanua vakaturaga. Na ka sa vo tiko ga vei keda, e vica ga na bogi qoka sa na oti tale. Se tei kina na gauna qoka. E yaga meda mai qarava na itavi qoka, meda tu vata. Da tu vata na nodatou vanua vakaturaga. Nona laveti na Kalou ena macawa qoka. Haleluya. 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 Tavia mada na tabai koya e dabe tiko qori e yasamu, tukuna vei koya ni sa bula e loma na Yalo Tabu. Haleluya. Haleluya. Ni sa bula voli ena loma na Yalo Tabu. Ena donu tu na ivakaro ni lomamu, donu tu nomu rai. Vinaka tu na nomu vosavosa. Toso! Toso. Io, sa toso. Sa toso na Yalo Tabu. Tucake mada, vanua tiko na wai. Tucake. Tucake. Tucake mada. Duavata. Let us all praise God here. Toso. Sa toso, sa toso na Yalo Tabu. Tucake mada, tucake mada, sau vei Jisu. Haleluya. Haleluya. vua na Kalou na wekaqu ena yakavi vinaka edaidai. Na wekaqu, sa vuabale, sa toso na cagi ni Yalo Tabu, na cagi ni veisau. Na wekaqu, haleluya, na loma ni macawa qoka, tiko mai macawa sa oti, mai na yanuyanu mai, au sa tiko vei kedatou e Lakeba ena macawa oqo, na wekaqu. Na cagi ni Yalo Tabu, na cagi ni veisau, na wekaqu. Sa toso tiko, sa vuabale, na wekaqu. Haleluya. Emeni. Ni toso na cagi ni Yalo Tabu, qo na kena irairai, na wekaqu. E vakaraitaka tiko na liu ni vakalotutaki. E levu na vakalatilati e lako, levu na ulunivanua e cabeti, na wekaqu. Me tini sara na noa, ni sa sini lako ena waqa, keitou qai faiva mai. Kevaka sa i koya, na wekaqu, ke balebale e vakatara tiko na Yalo Tabu. Na cagi ni Yalo Tabu me liu ena loma ni macawa oqo, na wekaqu. Ya na ka e cakava tiko ga na Kalou, e sega tale e dua. Haleluya. Tarogi koya na tamata yasamu, e tiko qori na bukawaqa ni Yalo Tabu se e dabe mamaca toka. Dodonu mo vakila tiko, na wekaqu. Ni sa tiko na cagi ni Yalo Tabu, na wekaqu, ena macawa qoka. Haleluya. Mo vakila tiko na kaukaua oqo ena siga vinaka nikua. Haleluya. Sa kerei ratou na cuva vei Jisu me ratou sa gole mai ena siga vinaka nikua. Oti qo na dua tiko na sere vei keda ena yakavi vinaka tale edaidai. Vosa sau vei Jisu na wekaqu ena yakavi vinaka tale edaidai. Na loloma ni Kalou ena sega ni maduataki na kena tukuni, na wekaqu. Ni da vakila tiko na loloma ni Kalou ni tu vata kei keda ena ilakolako oqo, na wekaqu, ena yakavi vinaka. Eda dau rekitaka, eda marautaka ni laveti tiko ga na Kalou, na wekaqu. Me vaka na ilakolako lako tiko mai oqo, na wekaqu, da sota tiko eke na vica na vula sa oti. Eda sota tale eke Ena kena vinakati me vakadewataki tiko ga na vosa ni Kalou ni lomani keda tiko ko Jisu. Ena ilakolako oqo na wekaqu, ena yakavi ni edaidai. Au nuitaka ni da marautaka tiko na tiko oqo na wekaqu edaidai. Eda taleitaka tiko ni veivakarautaki tiko lomalagi na draki vinaka e vakarautaka tu vei keda. Na wekaqu, meda mai tu e loma ni rara qoka, meda mai sokaloutaka tiko na sokalou oqo, na Kalou levu qoka. O koya eda sa vakabauta ni sa bula ka sa tiko vata kei keda ena siga vinaka nikua. Haleluya. Eda sa na rogoca dua na sere vei iratou na vuvale na masu ga ena siga nidai. Ni oti sa na curu mai na masu ga, na tinia tale vei keda na cuva vei Jisu ena item ena yakavi vinaka tale nidai. Haleluya. E veisiga kece, sota kei na noqu Turaga. Turaga ni sa cava mai na bula, rau na sota dina. Jisu noqu iVakabula, vakaraica noda bula e lekaleka wale ga. Sa waraki iko tiko ko Jisu, mo drau sota dina mai kea. Mo yadrava tiko e veigauna kece sara, vakatovolei ko na sotava, sotava ni rabini tu na meca ga ni vuravura. Mo yadrava nomu bula ga, vakaraica noda bula e lekaleka wale ga. Sa waraki iko tiko ko Jisu, mo drau sota dina mai kea. Vakaraica noda bula e lekaleka wale ga. Sa waraki iko tiko ko Jisu, mo drau sota dina mai kea. Haleluya. Na wekaqu edaidai, na totoka na qaqa ni sere eda sa rogoca siga nikua, eda waraki iratou tiko na masu ga ni ratou lako mai na wekaqu edaidai. Rogoca na wekaqu edaidai nikua. Lekaleka ga noda tiko i keka. Dua na siga sa na oti na tiko i keka. Na ogaoga kece o cakava tiko na wekaqu edaidai. Kevaka o rawati vuravura taucoko, cava na solia vuravura? Na wekaqu edaidai, kevaka vale kina lomamu, cava na solia vuravura me sau ni lomamu na wekaqu edaidai? Na macawa oqo na wekaqu edaidai, oqo na takoso ni Kalou. Na takoso ni Kalou vei iko vata kei au na wekaqu edaidai. De rairai o sa wele tiko, ko moce tiko na wekaqu edaidai. Tukuna tiko na qaqa ni sere oqo. Lekaleka ga na tiko kea na wekaqu edaidai. Daru na laki sota bula tale ki kea na wekaqu edaidai. Nuitaka ni da vakavakarau tiko ni dua na siga eda na lako yani, e na wekaqu edaidai, sega ni da kila. Kena siga na wekaqu edaidai, sega ni dua e kila. E kila duadua ga na Kalou. Nuitaka ni da lako yani, eda na laki sota bula tiko kea na wekaqu. Ena ilakolako qoka. Emeni. Emeni. Vakasausau vei Jisu na wekaqu ena yakavi vinaka edaidai. Haleluya. Haleluya. Na wekaqu edaidai, e sa tu qo ratou na masu ga na wekaqu edaidai. Keitou marautaka tiko neitou tiko qoka. Taleitaka sa dua na ka neitou marautaka. Keitou neitou tu qo, keitou qalo, keitou vodo, keitou taubale. Na wekaqu edaidai, sa da raica na lagilagi kei na vinaka ni Kalou qoka. Keitou marautaka neitou tiko qo. Nuitaka ni ko tale ga marautaka tiko nomu tiko qori na yakavi vinaka tale edaidai. Haleluya. Laiva na takoso ni Kalou me lako curumi iko na siga edaidai. Haleluya. Vakarau tiko mai, cuva vei Jisu. Ira na malumalumu, o cagana na cauravou, bale kece ga. Haleluya, haleluya, haleluya. O ira era waraki Jiova, era na tudei ka kaukauwa. Era na cadre cake tiko ga, ikeli e vakatabana. Lako tu, sega tu na oca, toso tiko ga. kina. O natuni ka sega ni yavalati ena were ca kei vuravura. Era na cabe cake tiko ga ni keli e vakatabana. Lako tu, sega tu na oca, toso tiko ga. Haleluya, haleluya. Na kasadai. Toso tiko ga, toso tiko ga. Na ilakolako ga na kasadai. Kakua ni cegu oca mai nomu lakolako ni muri Jisu. Haleluya. Era na malumalumu, oca ga na cauravou, bale kece ga na tamata bula. O ira era waraki Jiova, era na tudei ka kaukauwa. Era na cabe cake tiko ga. Haleluya, haleluya. Ni keli e vakatabana. Lako tu, sega tu na oca, toso tiko ga. Haleluya, haleluya. Era na cabe cake tiko ga. Haleluya. Ni keli e vakatabana. Lako tu, sega tu na oca, toso tiko ga. Haleluya, haleluya. Lako tu, sega tu na oca, toso tiko ga. Lako tu, sega tu na oca, toso tiko ga. Vakasausau vei Jisu na wekaqu ena yakavi vinaka tale edaidai. Haleluya. O ira era sa waraki Jiova era na vakaukauwataki tale. Era na cabe cake me vaka era vakatabana vaikeli. Era na cici tu ka sega ni oca. Era na lako tu ka sega ni malumalumu mai na wekaqu siga edai. Haleluya. Na wekaqu, e dua na bula ni wawa eda tiko kina ena macawa oqo. Ena da waraka tiko na Kalou oqo, da tiko ena mata ni Kalou me vakasalataki keda tale, me tuberi keda yani na ituvatuva levu e tu e matada na wekaqu. Eda tiko ena mata ni Kalou oqo. Ka sa tukuni tiko, cegu mada qori, lako mai, da mai tu ena mata ni Kalou, meda sokalou, meda solevutaka na Kalou oqo. Ena vica ga na aua oqo, rua na aua sa oti tale na wekaqu. Da toso tale meda laki tomana na noda itavi, meda mai duavata tiko me laveti na Kalou ena ituvatuva toka matada oqo na wekaqu. Era na malumalumu mai na cauravou, era na bale sara tamata bula. Io, ira sa waraki Jiova era na vakaukauwataki tale na wekaqu ena yakavi vinaka tale edaidai. Haleluya. Na wekaqu, sa iotioti ni item eda sa na vakarau rogoca oqo, na raica oqo na wekaqu siga edaidai. Na iotioti ni item eda na vakarau raica qoka, vei iratou na Cuva vei Jisu ena siga edaidai. Dua na sere qoka au a bulia, au a vola ga na bera na Siga ni Mate, na macawa sara ni Siga ni Mate na yabaki qoka. Au a vola ga kina, ia keitou sa na meketaka tale tiko ga kina, se qai matai tale ga ni tou meketaka vaqoka na lotu levu veivakalotutaki vaqoka. Ni sa bula vinaka. Isa, ni sa bula vinaka. Dua na ka na toso ni lakolako da sa lako tu kina qo na levu ni na lotu, e? Io. Ia sa tubu na lotu, da raica ni vaka e sega ni dua na veisau e yaco tu na loma ni noda lakolako vakalotu. Vaka na itovo makawa ga eda vakaitovotaki keda tu kina. Na ilakolako makawa ga eda lako tiko mai kina. Eda raica tu. Se vakacava? Io, rogoca. Dua na ka au dau vakadomobula vei au qo. Io. Ni dua ga na soqosoqo lotu eda tiko vata tu ga kina. Eda sega ni kila tu na yalo e tu vei ira, e tu vei keda. Io. E rawa ni da veitalanoa vinaka tu ga vaqo. Io. Da sega ni kila ni ra lako ga vaqo ra lai liumuritaki keda mai, ra kauta tale keda talanoa. Eda sutu tu na sulu vulavula vaka na agilosi. Dina sara, dina sara. Dina sara. Vaka eda lotu vinaka sara tu ga i valenilotu. Lesu tale mai qo, vaka eda mai veikaseti tale, eda veidusi, e. Vaka e se mataqali lotu vata ga eda cakava tu ga. Da raica gauna qoka na veicati na nona bula veimaliwai, na bula vakayavusa, na bula vakalotu. Vaka e tu ga, e. Da raica eso sa lai tinitaka tu vale ni veilewai na. Dua na ka au raica i ke, eda sa lotu tu, e yali tu na Yalo Tabu. Baleta na Yalo Tabu ena dusivaki keda tiko na ka dodonu meda cakava, e. Amen. Ena velavela vei keda na draki ni bula eda sa biuta oti, e. Dina sara, au nanuma sara, rogoca, au nanuma sara na iregu e cakava o Jutasa Isikarioti. Qori sara ga. Vei Jisu. Qori sara ga. Na iregu ya. A volitaki Jisu kina o koya. Amen. Amen, e? Na yalo ya, sega ko e volitaki Jisu. Nanuma o koya ni na tabonaka na dina oqo qai sega. Na dra i Jisu sa tiri oti me da vakabulai kina na tamata ivalavala ca. Dua na drama totoka da vakarogo toka ga qo. kena italanoa. Ena vinaka vei keda meda liaci keda baleta na vakasama e basika mai ya. O Jisu e qai lai sogota na veivosa kea, qai kaya, vinaka cake vua na tamata ya me a kua ni sucu mai. Dua rau lako vata tu na tolu na yabaki, cogacoga, varovaroa tiko ga na yalona. Kila na voivoi, e? Voivoi? Na cava na yacana i ke? Kie. Cogacoga, e? Cogacoga. O Jutasa, rau lako vata sara tu ga kei Jisu. Loma ni toso vata tu ga, voivoi tu na kie na yalona. Age piche. Gata ruarua. Voivoi e tolu na yasana e gata, e? Se cava? Batinitoro e rua ga. Koya oqo e tolu. Tarogi koya mada, o iko cava? Batinitoro se kie? Taro. Io. Baleta ni dua e tasiri sara ga vaqo, drau veivakayadrataki ga. Sa na tale ka dua. O kie tale e baleti koya. Dina, e? Ni qarauna vakavinaka na yalomuni. Na yalomuni. Jutasa e lai tukuna tale o koya vei iratou na sotia ni Roma. O koya e tiko ga ina lawalawa ya. Raica. Koya ga au na reguca. Dou tauri koya. Sega ni so e tiko qo ni vakarau tiko qo na veibuli. Sa tiko ga vua na kie. Sega ni so e vakarogo tiko qo. Saga voli ga me leqa na ka kece. Sa lako yani vakadodonu, ya na inaki noqu tiko qo. Baleta na yalo sara ga qori. Ke taucoko tu, levu tu na imagiti, na iyau, sinai na vanua qo. Ke ca na yalomuni, maumau na soqo, e soqo ca. Soqo ca. Ia na noqu tu qo, au vakadeitaka ni kacivi au mai na Kalou meu mai tiko i ke na macawa qo. God called me here. Bogi ni Lotulevu, Siga Tabu me keitou vodo mai. Lotulevu. Tou veivakalotutaki tiko mai na Bua, keitou sa lai vakayakavi tiko. Sa vakaraitaka mai o Rajini dua na message. Talatala, raica mada qo. Noqu wilika ga. Tou sa kua ni lako. Kua. Kua na lako. Tou na veivosaki. Me vakarautaki kece na ituilakolako mai. Ia e Vatuwaqa Levu keirau veivosaki kina na gone turaga na Tui Nayavu, sau ni vanua o Lau. Na nomudou ilakolako au qai vakaitavi. Au kila so ga na age piche tuiraqu. 10, keitou le 20. 10, keitou sa na vodoka free. O iko qai sauma yani e 10 kei na tolu nomu lori qori. Carrier, twin cab, SUV tu ya. Qai sauma yani o iko. Bogi ni Lotulevu. Vakaraubuka me sa sogo na ka kece, baqe ka kece. Vakarauwai me saumi Siga Tabu tu vodo mai. Au sa tukuna vei Rajini mai kea, valenikana mai na hall mai na Bua. Tou sa kua ni lako. A sega ni vinaka, au sega ni, koa. Au sa yaco mai vale, au sa qai veivutunitaka noqu vosa. Turaga, ni vosoti au. E cala na ka au tukuna. Ni vosoti au. Keitou sa na lako. Ni qai lewa na ituilakolako. Qai siga Vakaraubuka bera ni sogo na baqe. Sa tu tale e ligaqu qo na isau ni ka, 6660. Sa tu tale tu cash. Emeni. Mai saumi yani siga Vakarauwai, saumi kece. Keitou sa mai vodo tu. A vodo sara tu ga. Neitou yani vosavosa kece qo tu na keria. Neitou kato tu na keria. Tou sa mai vodo kece tu. Sa tu na tala, talatala. Nomudou keria sa sini vodo. Ai. Au i tu yaya kece sara me keitou lai vakayagataka, keitou sa vodo tu qo. Cava na kena yaga neitou lako ni sega neitou yaya? Ko na yaya kece ga ni sa rai tu qo, vakayagataki tiko qo. Cava na kena betena? Tu sobu. Tu sobu. A lako sobu sara mai. Yaco mai ra neitou lori e ruarua, koya na twin cab SUV sa tiko yani muri. Sa tiko i muri loma ni waqa. E ke caka na sobu qo, dua na ibinibini yaya levu tale e sobu i ra. Tou sa mai talanoa, talanoa, talanoa. Tou matayale, tou ratu jale. Era kece na vakailesilesi. Ni tu yaya, tu ya. Keitou sa na sobu. Baleta momo neitou vodo tu qo. Ke sini lako na iyaya ya. Sa lako na veisau, au sa tukuna vei ira tale. Meu qiri vei ira na gone turaga na Tui Nayau. Meu qiri vei ira. Sa qiri vei ira. Qai domo ni Kalou e vosa mai vei ira. Talatala, kemudou ni sini kauta na lori qori Nayau. Vakacava me deck load ga? Biuta na carrier. Keitou me qai usa yani ni Siga Tabu na trip tarava, Siga Tabu. Oi, sa donu saka. Mai deck load yani tu ya, keitou lako mai. Keitou lako sara i Nayau, mai tu yani Vawelele. Vakasoso mada i kea. Tadola tale na sala ya. Emeni. Via vakalatilati na kena sini vodo ya me keitou sobu. Sega. A vodo tale i kea. Vodo. Tu yani tu lori, kau lesu tale i vale. Sa Siga Tabu caka tiko na vakavodo ni siga levu ni Siga Tabu. Sa baci qiritaki tale mai. Tata, au tu lori sa na sini vodo yani. Ai, solia vei iratou na vakalesilesi qori. Sa baci tukuna mai ni sini vodo ni tu lori. Solia vei Rocale. Rocale, kemudou a yalataka vei au ni dou na vakavodo ga ni Siga Tabu qo. Me vodo mai. Vakalailai sa lako tale veivosaki, sa baci kau mai vei au na talevoni. Au tukuna, au ere, dou vakavodo mai. Vakavodo mai. Dua sa yalayala oti vei au. Oi, talatala, sa na vodo yani. A mai vodo mai. Emeni tale mada i kea. Vodo mai na carrier. Sa mataka lailai na noa. Sa sou mai vakamataka lailai o Vakatawa i Tubou. Vakatawa mai Yadrana. Sa buto, rau sa lako tiko mai. Sini kilai rau ni rau sa lako mai. Sa vakacava? Qiri, qiri sara mada ga vei Tui Nayau. Qiri vei Tui Nayau. E cava? Na waqa sa sini lako mai Nayau, sa na lako tale i Lakeba. Sa na sini vakacala o keitou. A lako mai na itukutuku, lako mai na veitalanoa. Dou sa kua ga ni lako i Tubou. Waraka ga na waqa ni lako tale mai Nayau qo, vodo, me rua ga mo rau vodo, rau lai kauta mai na lori mai Lakeba. Dou vodo ga ni ke, dou sa vodo ga i ke i Suva tale. Sa lako mai na kena itukutuku. Au vaqo. Ai. Raica mada na maravu ni wasawasa tu qori. Tou duri tu na macawa i ke, na cagi na kena kaukauwa kei na ua. Raica mada qo, karua ga ni yaya yani tu. Kila na cava? Na wasawasa qori sa vakarautaka oti tu na Kalou me tou takoso kina i ke ki kea. E leqa tiko na waiwai, na waiwai ena rawa, waiwai ena rawa, keitou na lako i kea. Dou vakaraica ga na faiba. Lako. Lako na ka kece va mai rai rawa yani, keitou sa takoso mai. Karua ga ni soko na waidranu, sega na suasua, ni tou lako mai kea i ke. Tou yaco vinaka sara tu ga mai ke, sa tevu veisau tale mai na cagi, ni sa raica tale tiko qo. Emeni. Raica na Kalou e tiko. Emeni. Ia au tu doudou kina e loma ni rara qo, meu vunautaka na vosa ni Kalou, baleta au sini rere, baleta na Kalou e totaki au. O vinakata se sega, na ivunau sa na lako ga yani. Emeni. O tiko se sega. Tiko se sega, rogoci au sara. Lako tiko mai qo me baleti iko sara ga. Ia na nomu sa sini tiko, sa qai baleti iko tale ga. Sa yaco mai. Yaco mai. Tu mai Nayau. Sa vakarau vodo sara tu mai, talatala. Keitou na neitou wasewase ni benisini sa sauma tale e dua mai Merika. E 2000 vakacaca na sau ni benisini, ni vitu na faiba e lako mai. Neitou wasewase ni benisini sa dua tale mai Merika e sauma mai. E ratou mai galala tale tu yani, ratou mai Nayau. Keitou sa yaco i Salia, tou yaco ga yani, au sa tarogi, o iko na lako i Liku? Io. A tukuna o ratou le vica. O, kua talatala, kua. Sa dredre, me ratou kua ni lako, ko ratou kua ni lako i Liku. Au tukuna keitou na lako. Siga Tusiti, sa yaco mai na itukutuku. Vukelulu, Vukelulu. Talatala, dou sa kua ni lako i Liku. Sa tukuna mo ratou sa kua. Sa kaukauwa sara na ua, na loka. A loka sara tu ga na. Oi, sa donu, dou lewa. O yau, au via lako. Qai dou vakatau vei kemudou. Sa vakatau vei kemudou, au sa galala o yau. Sa baci mataka ni siga a Vukelulu na yakavi. Talatala, sa kerei mo dou, o ratou mai Liku, o ratou sa baci vinakata mo lako yani. Io, keitou lako yani. Koya na daveta ni dau rerevaka tiko. A? Koya na daveta cudrucudru ya mai Liku. Ni kila? Ni kila na kena italanoa? Ia na siga e manoa kina na daveta cudrucudru ya. Ni rogoca tiko na nona totaka na Kalou na ilakolako oqo. Keu sini vakabauta, au sa talanoa tiko oqo mo ni vakadinadinataka. Noqu tu oqo, neitou tu oqo, e talai keitou mai ke na Kalou. Koya na daveta cudrucudru ya e maravu. Maravu. Me vaka ga na maravu a vakarautaki na siga nanoa. Keitou sa tu oqo, sa vakarautaka tale ga na Kalou na vosa me baleti kemuni. Kece ga o kemuni vakavakarau tiko qo, ni vakavakarau tiko. Meda tu vata mada ena ruku ni liga ni Kalou. Qai qarauna e dua na bula ka vakatalanoataki na iVola Tabu. Ena Taniela wase 4, tikina e 30 ka lako sobu. Qai nanuma na italanoa oqo. Dua na siga sa gade voli o Nepukanesa na tui ena nona pochi ni vale. Qai raici Papiloni o koya na rairai vinaka ni veika e rawata tu. Qai tukuna o koya, isa, ko Papiloni lagilagi oqo au tara ena ligaqu. Ni qai qarauna vinaka. De so ena vakalagilagi koya tiko ena nona vale, nona tiko vinaka, nona rawa ka, qai qarauni iko vakavinaka. Emeni. Papiloni levu qo. Papiloni levu qo. Tara tu qo ena noqu lagilagi. Raica mada na kena totoka. De so beka e vaqoroqoroya tiko nona vale. So beka e vaqoroqoroya tiko nona vale. Ka sa rawata tu, qarauna vakavinaka. Ke o sa guilecava na Kalou, qai nanuma na ka qo, na italanoa qo. Ke rawata tu na veika kece ya, o doka tiko na Kalou, totoka, qori na blessing ni Kalou. Ia qarauna, de ko sa rawata tu o qai guilecava na Kalou. Sa bera ni cavuka na nona vosa o Nepukanesa ena vosa oqo. Isa, ko Papiloni lagilagi oqo. Au tara ena ligaqu me vakaraitaki kina na noqu kaukauwa, na noqu lagilagi, na noqu qaqa, kei na noqu rawa ka. Me vakaraitaki kina ena loma ni vanua oqo. Rogoci au, de so e tiko voli ke, e via sakitaka voli na ka e rawata me vakatakila tu ena loma ni vanua oqo. Rogoci au sara, ke o sega ni rokova na Kalou, sa bera ni cavuka na nona vosa, e volai ena iVola Tabu. Ni sa bera ni cavuka, sa bera ni mudu na nona vosa, sa rogo mai na domo i lomalagi. Nikua oqo. Nikua oqo. Kau tani vei iko na nomu matanitu. O iko, o sa na lai vaka na manumanu. Isa, da qai raica e dua na tui levu oqo, e sega ni lewa tu e dua na ka baleti koya. Ni rogoca, na veitikotiko kece oqo, vakaturaga, lomamataqali, eda sega ni lewa e dua na ka baleti keda. E lewa tu mai na Kalou. Emeni, vakasausau mada e kea. Tukuna na Kalou vei Nepukanesa, qarauna, de o vakarorogo tiko na bogi nikua e dua sa guilecava tiko na Kalou, baleta ni sa tiko vinaka tiko. Bogi nikua, o iko sa na kau tani mai vei iko na mona vakatamata. Sa na soli vei iko na mona vakamanumanu, mo vaka na bulumakau mo sa lai kana co. Rogoca mada. Bogi di bogi tiko ga koya. Sa veisau sara ga. Ratou qai tevu kakana mai o ratou na dauvakarau, nona teveli na tui. Sa cata o koya, sa sega ni vinakata. O yau sega ni kequ qori, o yau meu lai kana co. Kana co e yabaki 7. Tubu na uluna, balavu nona taukuku. Sa vakarerevaki e dua na tui. E vakalutumi mai na liga ni Kalou. Ni a sega ni rokova na Kalou. Tubou, de so e tiko i ke, e sega ni rokova tiko na vanua ka cabe yani kina na lotu. Sa guilecava na Kalou oqo. Bogi nikua, vakasukai iko lesu tale mai. Bogi nikua, vakasukai iko lesu tale mai. E sega ni dua na kaukauwa e tu vei iko. Vosota, sa lako yani qo. Sega ni dua na kaukauwa e tu vei iko. Na ilewa, na icegu ni bula qori, e sega ni tu vei iko. Vakacava kevaka sa lako mai na Kalou ni bogi nikua me kauta tani? E qai tukuni qo. Sa oti na yabaki 7, sa qai ta cake ki lomalagi. Nepukanesa. Ta cake ki lomalagi. Sa qai lesu tale mai vei au na yaloqu. Qai lesu tale mai. Sa qai kila o koya. Sa qai kidava. Baleta cava? Ni a ta cake ki lomalagi. Isa Tubou. Ni yalovinaka. Ni ta cake tiko ki lomalagi. Nomuni vakavakarau tiko qo. Ni ta cake tiko mada ga ki lomalagi. Emeni. Kua ni o rai tiko i vuravura. Nona rai ki vuravura o koya, qai raica na mawe ni ligana. Qai via sakitaka. Sega ni kila o koya ni sa sala katuba me lutu dromu kina o koya mai na nona tutu ni veiliutaki vakatui. Me sa mai lako kina, sega wale ni tamata, e manumanu sara ga. Sega wale ni manumanu, kana co. Yabaki 7, lutuki koya na tegu, vakaloloma. Isa, sa ka vakaloloma e dua na vanua, dua na mataqali, dua na yavusa, dua na tokatoka, dua na kawatamata, dua na vuvale, sa lutu mai na liga ni Kalou, sa vakaloloma sara, baleta cava? Ni dokadoka, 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 viavia levu. Sakitaka na ka e tu vua. Nei Jiova ko vuravura, kei na ka kece ga sa sinai kina. Veivanua, kei ira era sa tiko kina. Emeni. Dua mada na sere vei iratou na masu ga. Ena yakavi nikua ni bera ni vunau. Tu cake mada vata kei au. Tu cake mada vata kei au na vanua tiko kina. Vakarautaka na yalomu ena bogi edaidai. Nuitaka ni sa yaco vakavinaka tiko ena domo ni gusu ni vosavosa ena bogi nikua. Vakarautaka na yalomu. Na vanua tiko kina qori, tu cake, tu cake, ke rawa ni tu cake. O Turaga Jisu. Tu cake, dolava na yalomu, vakarautaki iko ki na vosa ni Kalou. Aleluya. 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 Io, Turaga Jisu. Dolava tiko na yalomu vua na Turaga kei na nona vosa. Io, me rokovi na Kalou na bogi nikua e Tubou. Me rokovi na Kalou, me rokovi. Aleluya. Aleluya, aleluya. Dolava tiko na yalomu. Na vosa ni Kalou. Sega tale ni dua na ka ena buli cake kina vakavinaka e dua na kawatamata, na vosa ga ni Kalou. Aleluya. Io, Turaga Jisu. Vinaka vakalevu, Turaga Jisu. Vinaka vakalevu. Ni sa na Kalou levu, keimami cuva vei kemuni, ni vosa vei keimami ena bogi nikua. Ni vunauci keimami mada. Keimami sa masu, yalo e vakabauti kemuni. Ni na vakarokorokotaki, e dokai na loma ni vanua oqo ena bogi nikua. Masu ena yaca i Jisu ka iVakabula. Emeni. Emeni. Ena imatai ni Korinica wase e 13, 1 ki na 13, noda lesoni ena ivola ni vula nikua. Au via tukuna tale, dua tale na irairai ni nona tiko na Kalou. Ni vakarau tiko meu lako mai, vunau ena koro oqo. Cava meu vunautaka? Votu tiko mai vei au na loloma, na loloma. Ia au marau niu cega na ivola ni vula mataka nikua, toka kina na vakasama levu ni loloma. Kevaka au sa vosataka na nodra dui vosavosa na tamata kei na vosa ni agilosi, sega vei au na loloma, au sa vaka wale ga na kaukamea sa rorogo kei na lali sa tataqiriqiri. Dua Sa sega vua oya, raica ga e dua ga na lali kei na kaukamea ga koya e tataqiriqiri tu. Tavia ga na kaukamea oqo, ya na ka ena yaco vua e dua. Ia, ena yakavi nikua, sa nuitaka tiko vei keda kece eda vakarorogo tiko mai ena yakavi edaidai, sa ka bibi vei keda meda maroroya na vakasama levu oqo ni loloma. Me nomu iyau na loloma. Me nomu iyau na loloma. Sa uto ni vola oqo ena ivola i Paula vei ira kai Korinica, koya na wase e 13 oqo. Sa i koya baleta ni tatawasewase tu na lotu, tatawasewase tu na veivuvale. Sa qai ra saga me walia na veika e yaco tiko na loma ni vavakoso mai Korinica, qai volai kina na ivola oqo. Koya me vakacokovatataki ira ka vakaduavatataki ira, baleta na kaukauwa ni dua na vanua, kaukauwa ni dua na vuvale, kaukauwa ni dua na isoqosoqo lotu, e koto ga kevaka era veilomani. Ni sa tu na tatawasewase kei na duidui, dui yaloyalo, ena tukuna mai ni yali tu na veilomani dina ena loma ni dua na vanua kei na dua na koro. Kevaka e tu na dui vosavosa, e tukuna mai e yali tu na veilomani. Ia na ka e yaco toka mai Korinica, ka tovolea o Paula me vakadeitaki ira kina ni sa koya ga na yavu vinaka me maroroya nodra bula vakavuvale, bula vakaveiwekani, bula ni soqosoqo lotu, sa i koya ga me ra veilomani. Sa dau yavu vinaka ni bula ni tamata tawa lotu, sa i koya na duidui, tatawasewase. E koya dau kauta mai na logaloga ca, e vinakati me yavavala tu ga kina tiko. Ya nodra iyau na tamata tawa lotu. Tamata tawa lotu, era na vakavurea levu na ka ena dui yaloyalo tiko kina na tamata. Ia o Paula e via tukuna tiko o koya na mataqali loloma e donu me bula kina e dua na tamata. Dua sa bula tiko ena vuravura, me lomana tiko o koya na wekana, lomana na wekana. Na loloma sega ni vakaiyalayala. Na loloma sega ni yalani na kena gauna. Veigauna kece ga. Qo na mataqali bula ka vinakata o Paula me tukuna, ke vinakati na duavata, na qaqa, na yalovata, na tosovata, na cakacakavata, ia e dua ga na kedra ivau vinaka, sa i koya me ra veilomani. Na loloma me vauci ira vata. Soqosoqo lotu, meda veilomani. Vanua, meda veilomani. Mataqali, tokatoka, yavusa, meda veilomani. Na rawa beka ni da vakasuka lesu tale mai na irairai ni loloma oqo, kevaka e sa taqusi ena nodatou tikotiko, nodatou loma ni koro oqo? Ni na raica na gauna nikua, sa yali, ni yali na loloma ka ena yaco oqo, tamata sa na dui nanumi koya mai. Ia oqo tale ga sa ivakaraitaki ni gauna e muri, na ivakatakilakila ena Maciu 24. E kainaki tiko kina na ivakatakilakila ni voleka ni lesu mai na Turaga, ni na yaco me na batabata na loloma. Sa na batabata na noda na veilomani ni tamata e vuravura. Sa batabata tale ga noda lomana na Kalou. Sa na batabata mai. Batabata. Eda sa na ni vakadinadinataka se sa vakacava tu na veilomani vakaveitacini, veilomani vakaveiwatini, veilomani loma ni tokatoka, mataqali, yavusa. Sa na vakacava tu noda veilomani? Eda veilomani dina, rawa beka ni da vakasuka lesu tale mai? Da kakua ni vakamuri ira mai Korinica, kakua ni vakamuri ira kai vuravura. Sa yali na veilomani, veivaluvaluti, caca veiwekani, sa basika tu. E sega ni noda, o keda eda vakabauti Kalou, sega ni noda ya. Da kakua ni vakamurimuri ira. Tatawasewase, dui yaloyalo, dui vakau nona. Ia o Paula sa via tukuna tiko vei keda, donu me bula e lomada na loloma. Ke vinakati me taucoko na bula ni vanua, taucoko na ibuli soqosoqo lotu, ia me bula vei keda yadudua na loloma. Matai ni ka au sa via wasea, meda kila ni loloma na Kalou. Ke tiko na duidui, Tiko na tatawasewase e loma ni vanua. Ena tarogi kina oqo, e tiko na Kalou? Tiko na Kalou vei keda yadudua? Se sa sega? Baleta na loloma na Kalou. God is love. Tukuna vei keda na imatai ni Joni wase 4 tikina e 8. Ko sa sega ni dau loloma, sa sega ni kila na Kalou, ni sa loloma na Kalou. Kena ibalebale, kevaka e yali vei keda, koya na ivau vinaka oqo. Koya na ivau me na dua vata kina na nodatou vanua. Me na lako vata kina, toso vata kina, qaqa kina. Rogoci au sara. Na loloma, ke sa yali, ke sa yali, sa yali na Kalou. Baleta ni tiko na Kalou, ena tiko na loloma. Ko sa sega ni dau loloma, sa sega ni kila na Kalou. Da qai qarauna vinaka. Keda ga eda na vakaraitaki keda. Ni sega tiko na Kalou, sega ni kila tiko na Kalou. Baleta na Kalou e dau loloma. Ni sa loloma na Kalou. Keda qo eda bula tu ga ena loloma ni Kalou, Efeso 2:8. Eda bula tu ena loloma ni Kalou. E lomani keda na Kalou. Vakacava, sega ni rawa ni da vakaraitaka na noda loloma vei ira tale na tani? Loloma ni Kalou vei keda, na Kalou e loloma. Lomani keda tiko na Kalou. Sa loloma wale ga dou sa vakabulai kina. Joni 3:16. Ni sa lomani ira kai vuravura vaqo na Kalou. E loloma na Kalou. Kena ibalebale, keda kece na lotu vaKarisito, au sa nuitaka ni datou na bulataka na bula ni veilomalomani. Meda bulataka oya, meda vakaraitaka ki vuravura, butobuto, sega ni vakabauta, dui yaloyalo, dui vakau nona, ena vuravura oqo, da kua ni lai vakamuri ira. Keda meda duatani mai na irairai ni noda bula, meda kila na Kalou au qarava, na Kalou au vakabauta, o koya e loloma. Ke sa dau loloma o koya, o yau tale ga meu dau loloma. Tarogi koya tiko yasamu, partner, vakacava mada nomu loloma tiko qori? O iko lomani ira kece tu na lewe ni koro, se so e votivoti tu i lomamu? Taro. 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 Vakacava, vakacava na itukutuku bibi qo? Koya na loloma, koya na loloma. Koya qo, ni sa tiko na Kalou vei keda, eda sa na veilomani. Yali na dui vosavosa, yali na dui yaloyalo. Baleta sa tiko o koya. Tiko vei keda yadudua. Qo tale ga na ivau vinaka. Ena gauna eda sa donumaka qo. Qo na ivau vinaka. Ya na kena imatai. Meda kila. Ke sa vinakati me vinaka e dua na vanua, dua na mataqali, dua na tokatoka, dua na isoqosoqo lotu, ia me bula e lomadra na Kalou. Koya na Kalou oqo, koya na loloma. Ena vauci keda vata, meda toso vata, lako vata, cakacaka vata, yalo vata, vakatulewa vata, vakasama vata. Ena vure ke, vakasucuma o koya na qaqa. Vakasucuma o koya na gauna vinaka. Ena vakasucuma o koya na cavuisausau. Baleta cava? Ni da sa tu vata ena veilomani. Karua, na irairai dina ni loloma. Ke o via vakila, ke o via kila na cava via tukuna tiko o Paula. Cava via tukuna tiko o Paula? Na irairai ni loloma e dodonu me laurai tu ena loma ni vanua, loma ni koro. Sa toso vata, dua, dau vosota vakadede. Dau yalo vinaka. Tarogi koya tiko yasamu, vakacava tiko qori? Yalo vinaka tiko qori? Taro. Tamata dau loloma, tamata yalo vinaka. Yalo vinaka. E tiko qori. Au sa raica na yalo vinaka levu. Au mai taro, o keitou ga keitou qaravi tiko ke? Sega. Dua na mataveiqaravi vei iratou na liga ni wau, vei iratou na tabana ni wai, livaliva, gaunisala. Kemudou. A dua na ka na yalo vinaka e tiko vei kemuni. Kei na yalo ni qaqa. Ni qarava na kena vakavakarau oqo. Oti ya ni qai baci vakarautaka tale na veikakana eso me keimami kania. E lala tamata levu e tu qo rau. E kana kece, kana kece. Au nanuma ga ni keitou qaravi tiko ga na ivakarau ni veiqaravi e vakayacori tiko yani. Ia, ia na yalo vinaka. Ni na rogoca niu na dau masulaka na kakana, au na dau tukuna tu ga. Vinaka vakalevu Turaga na nodra yaloyalo vinaka, yalo vinaka. Qo e dua na tiki ni bula ni loloma. Tiki ni bula ni loloma. Dau vosota vakadede, yalo vinaka. Kena ikatolu, e vola tale o Paula, sega ni dau vuvu na loloma. Tarogi koya tale tiko yasamu, vakacava? Vuvu qo e rawa ni sucu mai kina na veiqati, na veicati, koya na vuvu qo. Vakacava, tiko qori, sega ni dau vuvu o iko, sega ni veiqati tiko. Ena gauna sara ga qo, dua tale, sega ni dau vosa doudou. Isa, dua na itovo vakaviti qo. Sa sega ni rawa ni da dau vosa cake, sa vosa ga mai cake kina, eda tamata ga ni vakarorogo, lewe mata ni ibe o keda. Ena gauna oqo sa sivia na vosa cabe. Vosa sivi. Sa sivia na alofi na noda vosa. Sa vosa doudou mai na tamata ena vuku ni vuku, vuku ni vakailavo, vuku ni vuli, vuku ni rawa ka. Sa vosa doudou vakavereverea. Ena gauna sara ga oqo sa yali na itovo vakaviti, koya tu kina na vakasama ni loloma, ka kunekunetaki kina oqo na tamata sa galu ga vakarogo ena lewa e tau mai. Nikua, vosa doudou, sa sega ni dau vosa doudou, dua e tu vua na loloma. Dua tale, sega ni dau viavia levu. Qo na ka e tu na iVola Tabu. Sega ni viavia levu. Koya ga sa tiko i cake, tiko i cake. Kena tu na vakarorogo, tu sa vakarorogo ga. Ia nikua, sa dua na ka. Vaka vei au, sa yali na loloma vei keda na kawa iTaukei. Sega ni noda itovo oqo. Sega ni noda itovo. Da curu eda tama, da curu eda tukituki, da dabe e ra ena taga. Ni da curu ki na dua na vale, da vakacobocobo. Isa, sa yali na itovo oqo ni loloma. Sa yali na kena irairai e Viti nikua. Vakacava, rawa ni da vakasuka lesu tale mai? Ia ena rawa kevaka sa tiko o Jisu, o koya na yavu ni loloma ena noda bula. Dua tale, sega ni cakava na ka e sega ni kilikili. Sega ni cakava e dua na ka ca e loma ni koro. Sega. Koya cakava na ka vinaka kece ga. Isa, sa vakaloloma na noda Viti. Sa vakaloloma na noda veidelaniyavu tabakaturaga. Baleta e levu e cakava tiko eso na ka sa tawa kilikili. Volitaki ni yago. Volitaki ni yago. Na cula ena wainimate, wai ni veivakamatenitaki. Na cula. Sa caka tu ga oqo ena noda veikorokoro. Na vakayagataki ni waigaga ni veivakamatenitaki. Sa lako tu ga oqo. Na tauvimate ca ni veiyacovi. Sa sinai edaidai. Sa cakava na tamata na ka e sega ni kilikili. Baleta ni sa yali na loloma ki na nona bula. Dua tale, sega ni qara na ka me nona ga. Nanumi koya ga. E sega ni dau nanumi koya na tamata e tu vua na loloma. E sega. Sa vakasaqara ga na ka me nona. Me noqu, me noqu, me noqu. Meu rawata, veitalia o ka, veitalia o ka. Isa, au sa nuitaka ni na sega ni bulataki eke na mataqali bula vata oya. Meda bulataki eke na bula ni veinanumi, ni veikauwaitaki, ni veisolisoli, ni veivukevukei vakaveiwekani. Ia na rawa oya ni sa tiko o Jisu Karisito. Koya na taukei ni loloma. Sega ni rawa ni dau qara ga na ka me nona ga. Tubu e dua na kawatamata vou e Viti. Tamata sa vakasaqara ga na bula. Ya e dua na lawa ni bula. Me dua ena dau nanumi koya ga. Ya na lawa ni bula. Ia, na wekaqu, qai qarauna. Sa yali na loloma. Sa na koya na ivakarau ni bula o na bula kina. Dua tale, sega ni dau cudrucudru, sega ni dau lomaca. Na tamata sa sinai ena loloma. Au nuitaka ni na qeavu, kakua, kakua, kua sara vata ra me ca na lomamu ni vakavakarau tiko qo. Gauna ga sa ca kina lomamu, sega tale ni dua na ka vinaka o na qai rawata. Sa na ca tiko ga. Tarogi koya e yasamu, vakacava na yalo oqori, na loma oqori, e vinaka tiko se lomaca tiko? Taro, taro, lomaca se lomavinaka? Qarauna vakavinaka. Sega ni dau rekitaka na ca. Sa sega ni dau rekitaka na ca. E rekitaka na dina. E ubia na ka kece ga. E vakabauta na ka kece ga. Vakanuinuitaka na ka kece ga. E vosota na ka kece ga. Tubou. Noda toso oqo. Vinakati ga na veilomani. Lululu vei koya e yasamu. Da wasea, da veitukutukunitaka meda veilomani. Emeni? Emeni? Ia. Qo na revelation e biuta vei au na Kalou. Me matai ni vunau, na vica na macawa sa oti. Me vunautaki kina na loloma. Au sega ni kila ni lesoni sara ena valenivuli nikua niu sa qai mai raica. Ia na ka e via tukuna na Kalou. Sa via tukuna na Kalou, e kila tu o koya na bula nei Tubou. Kila tu na Kalou na veivalevale yadudua e tiko qo kei na mataqali yalo e tiko kina, e kila vakavinaka na Kalou. Via vunauca tiko na Kalou na vanua oqo me basika na veilomani. Sa yali ya na soqo, ena sega ni soqo vinaka. Ni rogoca sara, ni na oti na soqo, ni na qai rogoca na dui vosavosa. E vinakati me maravu na soqo, emeni vakasausau i kea. Vinakati me maravu, maravu kena wasawasa, me ruru na kena cagi, me cila vakavinaka na kena matanisiga. Eda vinakata kece tiko ya. Ia qarauna, vagolei iko mai na yalomu me donu, me donu, me donu vua na Kalou. Veitalia na cava eda cakava i tautuba oqo. Sa ca tiko i loma oqo. Sa yali kina na ka au tukuna tiko oqo. Ni rogoca sara vakavinaka. A maumau. Maumau. Veisau. Cava na vuna talatala o sa rai vakaukauwataki tiko kina? Baleta e dua ga na ka e tawamudu. Na loloma. Ia oqo sa tu na vakabauta, na inuinui, na loloma, tikina e 13. Ena imatai ni Korinica 13:13. Qo vakabauta na inuinui na loloma. Ka tolutolu qo, e uasivi vei iratou na loloma. O yau keu via bula tawamudu, ia meu tamata dau loloma. Keu bula tawamudu, ia meu bulataka na loloma. Baleta na loloma na Kalou sa bula e lomaqu, au sa na bulataka na veigauna. E tukuna tiko o Paula, tu na vakabauta. Eda vakabauta tiko keda ni vakabauta oqo ena kauti keda ki lomalagi. Vakabauti Jisu na rawata na bula tawamudu, donu. O nuitaka na bula tawamudu, sa voleka tiko mai lomalagi vou, ni rogoca vakavinaka, ni rogoca vakavinaka. Eda nuitaka ya, gauna eda yaco yani kina, sa oti na inuinui. Da vakabauta ni lesu mai o Jisu, lesu mai o Jisu, sa oti na vakabauta. Ia e dua ga na ka sega ni oti. Na loloma. Na loloma. Na loloma. Koya oqo e tawamudu. Emeni. Na loloma au vakabauta oqo, ni lomani au kina na Turaga, au qai mai bulataka na loloma i ke, koya duadua ga ya e tawamudu. Ia oqo e tu na vakabauta, koya na oti. Na inuinui ena cava? Loloma. Tolutolu oqo e uasivi na loloma. Baleta na loloma sa yaga ke, eda vakabulai na loloma ni da tiko ke, ia ni da lako cake yani kea, eda na lai bula tu na loloma, baleta na Kalou e loloma. Totoka ya. Tawamudu na loloma. Ia meda bulataka i ke, keu via tawamudu, ia meu tamata dau loloma. Tamata dau loloma, veikauwaitaki, me vaka na kena bula eda sa rogoca oti mai cake. Dua tale, na loloma sa ivakadinadina ni noda tisaipeli dina i Jisu. Meda tisaipeli dina i Jisu, ia meda dau loloma. Tukuna vei keda na Joni 13:35. Ka oqo era na kila kina na tamata kece ga ni dou sa noqu tisaipeli, kevaka dou sa veilomani. Na ivakatakilakila ni da tisaipeli Jisu, o keda na veisoqosoqo lotu da tiko qo. Ena kena ivakatakilakila vei ira ni da veilomani o keda. Vakavanua, era na raica mai ni sa da tisaipeli nei Jisu, eda sa muri Jisu, eda sa vakabauti Jisu, eda sa sucu tale vei Jisu, eda sa rawata na bula vei Jisu. Qo na ka ena vakatakila vei ira kece ga na tauvalotu ni da sa tisaipeli, baleta ni da sa veilomani. Ka ni rarawa, ni ra rai tu mai, era qai raica tu na noda duidui kei na noda tatawasewase, sega ni vakadinadinataki rawa ni da tisaipeli Jisu. Ia keda via ena vinakata meda vakatakila e vuravura ni da nona tisaipeli, tukuna o Jisu, ka oqo era na kila kina na tamata kece ga ni dou sa noqu tisaipeli, kevaka wale ga dou veilomani. Isa, na isoqosoqo lotu, na vanua, vakavuvale, vakaveitacini, ni yalovinaka sara. Ni bulataka na bula ni veilomani me rawa ni vakatakilai kina vei ira kece era na yaco mai, oi, sa lotu dina na vanua oqo. Sa dina, a cabe dina ga kea na lotu. Sa vaka tu oqo na kena irairai. Nodra veilomani, nodra yalovata, nodra tuvata, nodra cakacaka vata, baleta sa vakadinadinataki sara na nodra lotu ra muri Jisu, baleta kena irairai ni ka da sa mai raica oqo. Dua tale. Na loloma sa ivunau levu. Tara wale ga e rua na tiki ni Vola Tabu. Uto ni Vola Tabu na loloma. Au tara wale ga e rua. Joni 13:34. Na ivunau levu. E dua na vunau vou oqo kau sa solia vei kemudou, mo dou veilomani, me vaka kau sa lomani kemudou, dou veilomani tale ga vaka kina. Ke sa bula e lomada na Karisito, ke lotu kece dina tiko o Tubou, eda na veilomani. Baleta oqo na ivakaro ni Kalou. Na ivakaro oqo, e dua na ivunau oqo kau sa solia vei kemudou, mo dou, mo dou, na ivakaro, mo dou, dou veilomani. Me vaka ga niu lomani kemudou, dou veilomani tale ga vaka kina o kemudou. Ke dina ni sa 190 na yabaki ni lotu ka cabe mai ena nodatou matasawa oqo, ka dodonu meda vakatakila e Viti, e vuravura, na vanua vakaturaga oqo, me vakatakila na veilomani dina, mera raica mai. Mera raica mai na ivunau vou, meda veilomani. Ni da sa kila ni sa lomani keda o Jisu, keda meda veilomani. Au sa nuitaka ni na sega ni tubu mai, vure mai lomada so na ka me yavalata, me kuretaka, me yanaraka na noda veiwekani, noda veilomani, vakalewe ni lotu, vakavanua, vakavuvale, Me kakua ni dua na ka e yavalata ni da via maroroya na ivunau ni Turaga o Jisu. Dou veilomani me vaka kau sa lomani kemudou. Dua tale na tiki ni Vola Tabu vinaka oqo. Dou veilomani sara ena veilomani ni veitacini. Dou veiuasiviti ena veivakarokorokotaki. Roma 10:12. E vakacava na veilomani vakaveitacini? Dua ga na vata ga na itutuvi. Dua vata ga na kuro kakana. Na itaki nei koya oqo, lai vakayagataka o koya oqo. Veleti vata ga. Veitacini, veilomani, veiwasei, veikauwaitaki, na veiciqomi. Na wekaqu, tagi vata, dredre vata, qito vata, veilomani ni veitacini. Veilomani ni veitacini e gadrevi e Viti na gauna oqo. Sa gadrevi e Viti. Sa gadrevi vei keda na kawa iTaukei meda tu vata, meda veilomani me vaka na veilomani ni veitacini. Kila tiko eso na vuvale nikua. Sa kavoro na vuvale. O ira na gone era sa veicati. Sa veisau mai na gauna. Ia Paula vei ira kai Roma, vakadewataka tiko vei ira, ei, kemudou mai Roma, sa yavavala nomudou tiko, yavavala nomudou vanua, sa yavavala na matanitu. Kila na cava? Kemudou na isoqosoqo lotu, dou sa yavavala, dou maroroya mada vei kemudou na irairai ni loloma, me loloma vakaveitacini. Me loloma ni veitacini me basika vei kemudou. Qai dou veiuasiviti ena veivakarokorokotaki. Sega li ni tu vei keda na kawa iTaukei na veika kece oqo? Keitou mai Cakaudrove. Sa lako na reguregu. Sa ratou tu oqo. Sa lako yani ya, kamunaga yani, kamunaga mai. Ya na veiuasiviti, na veivakarokorokotaki. Sa keitou tatau ga, dua tale mai vakatale, sa na qo. Keda kece ya, dua tale mai vakatale, dua tale tabua. Na veiuasiviti ena veivakarokorokotaki. Ni tubu tu i loma ya na veilomani, e koto vakavinaka na vakasama au tukuna tiko qo ena noda bula vakaitaukei. Ka ni rarawa, ni sa tubu cake na vuli, tubu cake na veivakatorocaketaki, tubu cake na rawa ka, sa vakayalia, qusia tani, kauta tani, e qusiraka tani sara ga vakadua na dina levu ni bula oqo, ka dau tu vei ira na noda qase taumada. Isa, meda vakasuka lesu tale mai ena gauna vou eda sa lewena oqo. Ena rawa vakacava? Ena rawa vakacava? Ena rawa vakacava meda rawata na loloma oqo? Kemuni na veiwekani lomani, ena rawa ga vei koya ga na ivakadinadina ni loloma levu ni Kalou vei Jisu ga. Au tinia na ivunau. Meda veilomani. Da veilomani. Au nanuma e dua na tiki ni Vola Tabu mosimosi oqo. Matai ni Joni wase 4 tikina e 20. Kevaka sa kaya e dua, au sa lomana na Kalou, a sa cata na wekana, sa lasulasu ko koya. Sega ni mosi vei iko. Sega ni mosi vei iko na itukutuku oqo. Me sa dusi kedaru yani vakadodonu na iVola Tabu nikua. O kaya tiko ni o lomana na Kalou, ia o qai cata tiko na wekamu. Qai tukuna vaqo na daunivolavola o Joni, kevaka sa sega ni lomana na wekana sa raica tiko ko koya. Kevaka sa sega ni lomana na wekana e raica tiko, ena lomana vakacava vei na Kalou ni sa sega ni raica? O kaya rawa vakacava mo lomana na Kalou o sega ni raica, ni ko sega ni lomana tiko na wekamu? Na ivakadinadina ni nomu lomana na Kalou, nomu lomana na wekamu. Na nodatou soqo, na veika e sa tuvai tu e matada tu oqo, ena rawa ga na veilomani. Vakasausau mada i ka. Rawa ga na veilomani. Rawa ga de tu vata, liga kaukauwa, liga qaqa, veitauriliga mai na ligamu. Turaga ni mataqali, dodo ena ligamu isa oqo. Drau veitauriliga, lululu, drau toso vata, lako vata, baleta e rawa ni kauta mai na vinaka. O Jiu sa vakasavasavataka mai o koya na vanua kece. Talaraka kece na veimataqali kalou tani kece ga ni vanua. O Jiu. Karua ni Tui wase 10. Sa lako mai qai mai tavaki koya tu e dua na turaga o Jonatapi kei na nona iseleiwau. Nona iseleiwau. Sa rai yani o Jiu, sa dui yaloyalo tu na tamata ena gauna mai Isireli. Dui yaloyalo. Sega ni macala tu o cei e toi sena qo, cei e toi sena qo. Dui vunitaki koya tu. Kauta mai nona iseleiwau na turaga qo. O Jiu sa qai talaraka kece sara mai na veibure kalou kece tu ya, matakau kece, talaraka, vakamatei ira na qaravi kalou tani. Sa mai tu o koya qai raica na tamata qo ni sa kau iseleiwau mai. Qai vaqo o koya. Sa dodonu na yaloqu vei iko. Ia kevaka sa dodonu na yalomu vei au, vakadinadinataka mai. Tukuna mai. Qai vaqo o Jonatapi. Sa vaka kina. Sa dodonu na yaloqu vei kemuni. Qai vaqo, Jiu, dodoka mai na ligamu, daru lululu. Na lululu sa ivakaraitaki ni duavata, toso vata, yalo vata. Turaga ni mataqali, dodoka na ligamu, vo tale turaga ni mataqali sara ga dua. Drau dodo, drau sota na ligamudrau, drau toso vata. Toso vata. Turaga ni tokatoka, turaga ni mataqali, kemudou na vo ni Rewa, dou lululu, dou veitauriliga, dou toso. Dou toso. Qai tukuna o Jiu, dodoka mai na ligamu, daru lululu. Sa oti ya, rau sa qai vodo vata. Sa qai tukuna o Jiu, daru wavokita mada na loma ni vanua kece qo. Ia me vakacavari vakadua na veika kece e dukadukali tu, me rau sa toso vata na lewe rua oqo. Isa, kemuni na lewe ni vanua vakaturaga, dodoka na ligamu vua na nomu itokani. Sa toso yani qo, dodoka na ligamu. Drau lululu. Ke tiko na nona leqa, tiko na ka e vinakata o koya me laveta cake mai, vukea. Toso vua. Toso vua. Sa dina sara ni da sa vakarautaki keda tiko, e dina ya. E dina ya. Eda na lomaleqataka na veika kece qo. So e kauwaitaki tiko. Dodoka na ligamu. Dodoka na ligamu. Vakaraitaka vua ni kemudrau, drau lewe ni vanua oqo, drau tu vata ena dua ga na takete mai kea. Drau sa dodo liga, drau na veitauriliga, drau toso vata. Turaga ni mataqali, turaga ni tokatoka, toso vata kece. Soqosoqo lotu, soqosoqo lotu yadudua, tu vata, veitauriliga, toso. Matasere ni veikidavaki ke, matasere cava tale e caka, veibuli, ka kece. Mai kece, matasere ga, matalotu cava, ni mai matasere, ni dodo liga, ni veitauriliga, me cakacakataka na tikina qo. Mai. Wekaqu. Ia na rawa ya. Rawa ya vei koya ga vakadinadinataka mai na Luvena, Jisu Karisito, ki vuravura oqo. Sa tiko vei iko, ena rawa na veilomani. Emeni. Dua mada ga na sere, sureta na nomu bula ena yakavi nikua. Tu cake tu ga na vanua tu kina, kua ni lako mai ke. Tu cake mada ga ena vanua tu kina qori. Laga e dua na sere. Vakananuma mada ga e yalomu na itukutuku oqo. Vanua cava ga o tu kina qori, dabe tiko kina qori, tu cake. Raica tiko ni sa dodo na ligamu vua tale na nomu turaga ni mataqali se turaga ni tokatoka, soqosoqo lotu. Dou lululu na italatala, dou veitauriliga, dou cakacaka vata, toso vata. Sa rauta na duidui kei na tatawasewase. Sega ni tukuni meda mai lotu vata. Da cakacaka vata ga. Me ivakaraitaki ni da sa tisaipeli nei Jisu. Eda sa na tu vata. Keda duidui lotu tu mai na veimataqali. Sa kena gauna oqo. Da veitauriliga kina. Da toso vata ki na inaki oqo e duabau. Ia ena rawa ni vauci keda vata na loloma. Na loma ni noda mataqali, loma ni noda tokatoka, loma ni noda yavusa. Dodoka na ligamu. Dodoka na ligamu ke sa donu na lomamu, dodoka. Wekaqu, dodo, taura na liga i koya. Kevaka e bera, wawa. Kevaka e guilecavi, nanumi koya. Me sa toso vata. Sa vo e vica na siga. Toso ena loloma. Toso ena veilomani. Meda tu vata. Ia na rawa oqo ni sa vauci keda vata na loloma ena vuku i Jisu Karisito. Ke yali o koya e dredre. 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 Na yaco na druka ni sa yali o koya ka kauta mai na loloma ki vuravura, Jisu Karisito. Tu cake mada ga ena mata ni Kalou. Se o vakarorogo tiko mai vale, dolava tiko na yalomu. Dolava tiko na yalomu. Dolava tiko na yalomu vei Jisu. Koya oqo e rawa ni vauci keda vata ena nona loloma. Vauci keda vata edaidai. Jisu edaidai na wekaqu. Mai vei Jisu ena bogi nikua. Jisu e raici iko tiko mai na bogi qo. Baleta na buto ni bogi e siga levu vua na Kalou. Na yalomu e raica tale tiko ga mai o koya. Nuitaka ni da na bulia lomada na yalo ni loloma dina. Baleta o Jisu sa lomani keda. Sa mai mate ena vukuda. Keda meda mate ena vuku ni noda vanua. Ni da lomana na vanua oqo me tarai cake ena vinaka kei na sautu ena veisiga ni mataka. Wekaqu, ni sa yali o Jisu, eda na veiciriaki. Sega ni dua na vanua eda takasa rawa kina. Jisu, koya ga oqo na loloma ni Kalou. Me tubu na veilomani vei keda, ia me tiko o Jisu ena keda maliwa. Ke na sega, eda na dui caka noda. Na dui vosavosa ena basika. Na dui takena na tatawasewase. E vauci keda vata ga na loloma. Ia na loloma oqo e tu vei Jisu. Sega ni tu vua tale e dua, e sega. Tu ga vei Jisu. Dolava tiko na yalomu ena yakavi nikua. Jisu ga. Aleluya. Vinaka Jisu. Dolava tiko na yalomu. De o sega ni duavata tiko ena so na ka, ni sa sega ni o koya oqori na loloma. Ia o Jisu e rawa ni veisautaka oqori. Sega vua na doudou, sega vua na viavia levu, sega ni nanumi koya ga koya sa dau loloma. Sega ni qara na ka e nona ga koya sa dau loloma. Sa nanumi ira tale ga na wekana. Nuitaka ni sa na dodo na ligamu vei koya e tiko e yasamu, yasa ni nomu vale, nomudou mataqali tokatoka kei na itavi kece ga e tu me qaravi. Sa na dodo na ligada meda veitauriligataka na ilakolako ena veilomani. Kemuni sa na Kalou levu, Tamai keimami vakalomalagi. Sa vunautaka oti na imatai ni vunau ni biuta vei au meu vunautaka. Sa tu na qele, tu na maliwa lala, tu na kena ulunivanua kei na kena veiuciwai. Na wasawasa. Era sa rogoca mera na ivakadinadina ki na kawatamata ni vanua oqo. Nomuni vosa e sega ni dau tale wale. Ena vakayaco ka. Nuitaka ni na qai yaco. Tubu bulabula e lomadra. Vakarautaki ira yani ki na itavi levu e tu e matadra. Kemuni saka na Kalou, kevaka o ni yali, vakanuinuitaki keimami ena veika kece e tu e matai keimami oqo. Ia sa na ka wale. Ka wale. Vukei keimami me mami na tu vakararavi vei kemuni, ka veilomani sara na veilomani ni veitacini, qai veiuasiviti ena veivakarokorokotaki. Ni tea e lomadra, ni tea e lomadra na Kalou na loloma vakalou me vakarau kina na vanua oqo ki na kena itavi. O ira kece era veiqaravi, o ira gole mai Suva, veitabana duidui, ni vukei keimami me keimami tu ka cakacaka ena veilomani, qaravi vakavinaka na itavi mo ni rokovi dokai kina na Kalou. Masu ena yaca i Jisu ka iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Dabe sobu tale, taura nomu dabedabe ena yakavi nikua. Da vakavinavinaka ena kena mai vakaisulutaki na bolabola. Vinaka vakalevu sara kemudou na mai qarava. Dua mada na dau vakasausau vei iratou ena yakavi nikua. Sa lomaleqataka tiko ena ukutaki rawa na bolabola qo se sega. Au qai rai mai sa vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Baleta e levu era dau sarasara tu mai, saravi keda tiko mai. Au sa vakavinavinaka kina. Vakavinavinaka na veiqaravi levu. Au kaya tale, au nanuma ga ni keitou qaravi tiko ga o keitou ena loma ni koro oqo. Au sa taro tiko kina, e cava na veiqaravi? Au sa qai rogoca tu, vinaka vakalevu. Da vakasausautaki keda tale mada, vakasausau, vakasausau tale mada. Vakavinavinaka. Vakavinavinaka vei iratou na italatala qase, talatala, koronivuli e rua. Vakavinavinaka tiko ena yakavi nikua. Sa vakavinavinaka vei rau na veiwatini, Te vata kei Lo, kei na vakarautaki na waiwai, soli na wai, sa cavuta tiko na vakavinavinaka, na tokoni tiko ni cakacaka ni veivakalotutaki. Au sa nuitaka ena bogi ni mataka, tevu tale na ono ni vosota, kevaka e mai tao nomuni tukituki, ke mai tao na cakacaka ena dua na gauna lekaleka. Ia, au vakasalataka tiko na tarabai mai Jerusalemi. Na bai levu ya na kena karusa tu e tara ga ena 52 na siga. Kena ibalebale sini rua na vula. Sini rua na vula sa oti tale na bai levu ya. Na tarabai qo qai tu na kena meca. So era vosa tiko ga mai. To Senipalati, o to Topaia. Kila, ni da cakava tiko na ka qo, ena so ga na kena meca. Emeni? Kila tiko ni tiko e so na kena meca. Io keda, o ratou, ka qai caka qo, Nemaia, o koya na dau liuliu, qai tukuna o koya, ei, Esera, kua ni tao, e caka tiko ga na veivakaukauwataki vakayalo. Lako tiko ga na vosa ni Kalou. O Esera qai nona ya. Koya qai cakava tiko ya. Gauna ni tarabai. Koya vata sara ga qo. Da vakavinavinaka ni rawa ni vaqo. Emeni? Emeni? Io. Ni rawa ni vaqo. Caka tiko ga na tukituki, caka tiko na veika kece. Cegu mada vakalailai. Lako mada na vosa ni Kalou. Oti ya qai toso tale. Au kerea tiko kina, ni vosota, kevaka e mai curu i loma oqo, ia na inaki vinaka e koto kina. Baleta, ke mani vakacava na levu ni yau kei na magiti, sa ca ga na yalomuni, a maumau na soqo. Dina sega? Dina. Ena oti na soqo ya kei na veikaseti o ni na cakava. Qo, ena qai vinaka ga ena vosa ni Kalou. Sini lavo, sini kakana, sega tale ni dua na ka. Koya ga sa lako tiko yani qo na vosa ni Kalou. Koya ga ena qai vinaka kina qo. Koya qai vakarautaki keda vakavinaka yani meda toso yani. Baleta na cava? Na Kalou ena bless-taka kina na vanua qo. Ke sa lomana na Kalou me tau na uca. Me tau na uca ena siga ni soqo. Dau tau na uca sa ca na noda soqo, se cava? A? Io. Au tukuna tiko mai na Rociva. Raica na draki e tu qo. Kevaka dou vinakata vaqo, ia na yalomudou me vinaka. Ia kevaka sa tau na uca, kaukauwa na cagi, kaukauwa na ua, sa na qai cava? O cei na rawa ni tarova vei keda? Sa bera, sa bera. Ia sa kena gauna ga qo. Tubou, sa kena gauna ga qo. Emeni. Tukuna vei koya tale tiko, sa kena macawa ga qo. Meda vakarautaki kina vakayalo. Vakarautaki vakavinaka sara. Baleta me rawa ni draki vinaka, soli tu na draki. Ya na ka, ke sega na ibe, o rawa ni tatau tale i Suva. Mai so na ibe, mai, me kau mai. Ke sa leqa na kakana, mai na waqavuka, mai na kakana. Ia ke sa tau ga na uca, e sega ni dua vei keda qo e rawa ni tarova. Se cava? Ka yalani kea nomu kaukauwa. Ka kece vakarautaki na soqo qo, ena rawa ni kauta mai na tamata. Sa leqa i ke, kauta mai ke, leqa i ke, kauta mai ke. Ia ke sa veisau na draki, me sa tau na uca, ka bula na kena cagi, a soqo ca sara. Eda vakarautaki keda yani. Emeni. Vakasausau tale mada vua na Kalou. Sa tiko o koya. Sa tiko ena yakavi nikua. Tiko. Ena solia na draki vinaka. Ena solia na kena magiti. Ena solia na kena iyau. Ena solia na kena yalo. Meda na qarava kina vakavinaka. Ni kalougata e nomuni vakavakarau. Tabana ni wai. Tabana ni gaunisala. Tabana ni cava tale, tara vale, liga i wau ni noda vanua, mami tu vata tu mai na yau, sa baci mai tu tale tu i ke, keimami lako vata mai. Ni kalougata, ni kalougata nomuni veiqaravi ena vo ni veigauna sa tu qo. Nuitaka ni na solia tiko na kaukauwa na Kalou vei kemudou yadudua na lako mai Suva, e veivanua duidui, na dou mai cakacaka i ke, meda qarava na itavi qo. Ena solia tiko na bulabula vinaka na Kalou, solia tiko na kaukauwa vei kemuni, me rawa ni qaravi kina vakavinaka, me qai cava gaunisala, sa oti tu vakavinaka nomuni cakacaka, ni sega ni dua na ka e vakalatilati. Da masu tiko, kakua ni dua na ka e vakalatilati. Emeni? E rogo lailai na emeni, a? Ia. Sa vinaka, sa tini noda veivakalotutaki. A vakanuinui vinaka tiko na veituvatuva kece eso vakavanua, ni na qaravi sara vakavinaka. Da masulaka vata tiko. 116 ni sere. Sa tu cake, au qai sureta na italatala qase ni nodatou wasewase lomani qo me mai tinia vei keda, vakasukai keda ena bogi nikua. Ni kalougata, ni vakacegu vinaka. Da sa tu cake. Keimami cuva ena vakavinavinaka. Keimami reki, keimami marau. Keimami rogoca tale na nomuni vosa ni sa buto na vanua. Sa vakararamataki keimami na nomuni vosa ena bogi edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou na nona bula na nomuni italai kei iratou na itokani. Vinaka vakalevu na ilumu vakayalo ni Yalomuni na Yalo Tabu. Ni drodro tiko ka lumuta na nodratou bula, ka lumuta ga vakakina na nomuni vosa, ka vakakina vei keimami kece keimami sa vakarorogo ena bogi edaidai. Kei na veika e raici, kei na veika e tauraici ena bogi nikua. Keimami matalau, keimami vakavinavinaka ni keimami rogoca, keimami vakania na nomuni vosa. Vinaka vakalevu na veivakarautaki vakayalo ki na neimami bula. Keimami qai gole ena bogi edaidai, keimami na davo ena vakacegu, keimami sa reki ni keimami sa vakasinaiti mai vei kemuni. Vakarautaki keimami tale ena vuku ni itavi ni siga ni mataka. Duidui ni itavi keimami na qarava. Keimami sa biuta na ka kece ga ena qeteqete ni ligamuni na Turaga, Mo ni qai liutaki keimami. E serauni keimami na nomuni rarama kei na nomuni lagilagi, na nomuni serau ena bogi vinaka edaidai. Keimami kerea na nomuni loloma levu na Kalou. Na loloma i Jisu Karisito na Luvemuni na neimami Turaga. Na vakacegu, na veimaroroi, na dau ni veivakaukauwataki ni Yalomuni na Yalo Tabu. Me sa noda vata ena bogi edaidai, Turaga, me kakua sara ga ni mudu. Emeni. Emeni, Jisu. Vinaka, sa da vakavinavinaka, vakavinavinaka tiko vei ira na sema tiko mai ena yakavi nikua. Lewe levu sara era sema mai na noda veivakalotutaki. Sa vakavinavinaka vei kemudou mai Sacramento, Moli, vinaka vakalevu, vuvale, vakakina mai Sydney, mai Melbourne, vei mai Australia, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. Vei kemudou mai Santa Rosa, vinaka vakalevu na sema mai na yakavi nikua. Vei kemuni na veiyasai Viti, sa vakavinavinaka tiko yani. Na veivakalotutaki qo e Tubou ena yakavi nikua ena yanuyanu ko Lakeba, ena ikarua ni macawa ni tou tiko voli ena wasewase o Lau. Vinaka vakalevu na sema mai, ni kalougata tiko. Vinaka, vei kedatou na